Ghunthang karèpè' èpèlè'è tabunan. Paraban bilân alpè' nyerrep ka bun-embunan. Dhâng karèpè' èpèlè so-kasona. Paraban bilân alpè' langsung negghu' sosona. Ajân sakalor. Panyakèt la. Ma' bâdâ artis dâ' iyâ. Kan macan engko', Di. Dhâng karèpè' èpèlè jel-ghâjellâ. Paraban bilân alpè' langsung nyèngkol bujellâ. Oh. Loh, ya Allah. Ya Allah, Ni. Dhâng karèpè' èpèlè soro rèya. Apaan soro? Sapa nyoro? Sapa nyoro? Soro kala'. Paraban bilân alpè' tanto atamba sella'. Bo, ma' cocè' sella'en. Lho, padâ na' ghellâ' lega. Kennengngan lega atamba paraban, atamba paraban bânnya', jân sella'. Oh, pènter tèmbhâng tang embu', Bang. Iyâ, mangkana. Ca' nengko' ghellâ' bânnè dâ' iyâ. Dâ' remma, dâ' remma. Yâ, sangghuna ca' nengko' karowa, ca' nengko'. Karowa apa? Sella' jârèya. Makanya punya pikiran itu jangan selalu ngeres lah. Bu, adek, bit-abit kala ka Kancil. Kancil sekarang maju. Apa? Lama ada di Jakarta. Kancil? Wuh, lama di Jakarta dia. Waduh. Ma' bâdâ rèng maju jârèya nga' korbit, la kempes baduk-baduk. Bâdâ rèng maju orèngnga nga' opet. Tatangghâ'ân bulâlem samalem abâ' lesso, mè' asakè'an ca' soko. Kidungan ala Surabaya. Heeh. Bulâ apècet dhukon arendhiyân, è attasè tekket è bâbâ li-ghuliyân. Aduh, apaan sè li-ghuliyân? Soko. Oh, cangko' apana sè li-ghuliyân? Dâ' iyâ, dâ' iyâ, Kur, bânnè salana dhukonna. Ngalar bât buwâna komak binè bulâ minggat polana ta' asonnat. Yâ iyâ, tako', Kur. Pon ta' asonnat dong, Ma'. Ngatorraghi songkem pangabhâktè, mongghu dâ' ajunanèpon. Aduh. Kèra mon matèya ma' ongghâ. Jhâ' sè la napa' kaèpon cè' mellas. Aduh. Jula-juli dangdut. Jula-juli dangdut terros aku. Hembula mangkèn, Kur, kellar maddhek langghâr. Kennengnganna orèng ngajhâr. Kèyaèna talèbât sabbhâr. Ghellâ' abhâjâng sarongnga ghâgghâr. Mon sarongnga ghâgghâr ta' rèng Atahiyatul Kadâ'. Korang anu, korang sekken. Oh, iyâ, iyâ, iyâ. Dâ' ka ghuru ka' wajib ato'at. Alako ma' ollè manfa'at. Na'-kana' lakè' wajib èsonnat. Kèng mon na'-kana' binè' lebbuna tomat. Apaan sè lebbuna tomat? Tomat. Ya, terserah lah. Bân ghellâ' lèbât dimma? Engko' lèbât budiyân. Ta' tatemmo bi' seorang cewek yang berambut pirang ala orang luar negeri? Orang bule. Kayak bule? Ya, mon engko' ta' temmo sakalè, to. Aduh, engko' somajâ'ân janjiân. Bi' sapa? Bi' orèng bule, jiyâ. Na'-kana' bule jiyâ? Heeh. Pacar sèdhâ? Bukan pacar. Terus? Dianya pingin nonton Putra Buana, sekalian saya ajak. Mau diajak nonton? Heeh. Ya, mon anu, ajak ongghu, to. Ongghuwân. Palèng andi' bareng. Jârèya bi' ko'. Iya, dhuli. Kesempatan. Kalau nanti temannya Bu Arto masih single, calon saya. Sapa endâ' ka hèdhâ, Gur? Ya, mon endâ' ka engko' la ta' osa padâ remma, tegghu' kotho'. Astagfirullah. Bagus juga nih orang. Pakai jamu kalajengking di aspal. Sapa? Sapa? Sapa nanya apa dulu? Oh, ya, biasa. Jawa, Madura. Saya kalau sampean Jawa, saya Jawa Yogyo. Ketawa, Mas. Langsung Jawa, Pak. Kok cek manis sih. Jhâ' bhânter, Ko. Jhâ' kaloppaè engko', Cil. Anu, coba sengko' èbâles dâ' iyâ. Kalau boleh tahu, manyana. Namanya. Sè pènter bâlâi tampèlèng kok, bân, jadi. Jin ngisini, nih. Kalau jin ngisini, Oh. Manyana. Namanya. Jambu Thailand, Lè'. Aduh, bagus. Kok begini? Enggak. Kalè, Gur. Bân bhâi sè nyapa engko' ta' patè ganggu. Mangkana orèng nyapa jiyâ sè sopan. Bâdân congo' ya. Orèng nyapa cewek bâdâ carana, ta' dhân-bâdân. I love you. Iya. Mbak, ini mau ke mana? Mau jalan-jalan. Bârâmpa sabunga? Semma' ka pabrik micin. Tuh kulitnya. Apa? Apa? Anjing. Kamu! Kamu, kamu. Jelek, jelek. Loh, kamu loh. Nah, kamu. Iya, itu memang jelek-jelek, sayang. Maksudku tuh kamu. Nah, Kak. Kamu saya. Oh, terima kasih, mudah-mudahan pahalanya diterima oleh Allah. Makanya lu jadi orang ngaca dong, kayak apa rupanya? Loh, ndak gitu, yang penting manusia tuh sopan. Kan iya, Dek, ya? Iya, kan? Iya. Iya, kan? Iya, kan, Dek? Yang penting sopan, kan? Iya. Iya, kan, Dek, ya? Ya. Orang sè paju, ya. Ya, Dek, ya, Dek, ya, Dek. Orang sè Terima kasih, ya Allah. Arapa, Gur? Aku bisa meneguk merekep. Maaf, Dek, temen saya memang agak gitu. Itu kurang ajar itu ya. Ya, maafin dong. Wah. Begini loh, Dek, maunya saya ngajak nonton. Ke mana, Mas? Ya, nonton Putra Buana, mau nggak? Mau. Diajak nonton Putra Buana? Ha-ah. Rame-rame? Iya. Mau? Mau. Waduh, gini loh, Dek. Putra Buana itu acaranya banyak. Oh, banyak ya? Apa aja? Jadi kalau kita nonton, kalau kita nonton itu sampai pagi, Dek. Kakan apa iyâ rè kakan? Kakan, kakan. Mas. Kenapa? Nyonyos. Dek, adek ini masih punya saudara? Masih. Laki apa perempuan? Cowok. Galak enggak? Galak banget, kalau suruh mukulin dia paling dia jadi, apa namanya? Apem. Enggak, jadi tipis gitu. Digini-gini. Ih. Ayo kamu aja, yuk, gelut dengan saya. Mama, ngajak ka Keket. Gelut. Ka Keket, mon bângal ka Keket. Ayo gelut di pinggir sungai ya. Apa? Minta loyo, loyo. Kamu tak panggilin kakakku baru tahu kamu ya. Panggil kakaknya kalau memang dia jantan suruh ngadep saya. Galak kan berarti kerrèng kakak deh. Palang, Bân. Palang. Apa, Cak? Eh? Kudu adikku mana? Eh? Mas. Eh? 5.000 karo. Ya lancang ya bener, Cak. Ini sayang. Ini sayang. Oh, ini adiknya. Iya. Emangnya kamu berani sama ini? Berani ngapa? Apanya yang mau diandalkan? Kalau memang berani, ayo. Tak du pisan. Ayo. Ayo, tak du pisan. Kena, ayo, ayo. Ayo, tak du pisan, lè' wani. Ara iyâ. Berani sama aku? Ah, iki 5.000 sakaraoke ne. Ayo, Mas. Ayo, Mas. Maaf, aku sing ngambil engko' iki, yo. Ayo, Mas. 5.000 sakaraoke ne. Ayo, Mas. Enak ya? Enak? Bukan enak. Apa? Kencing. Ah, gini loh, Neng-neng berdua. Iya, ada apa? Yang penting kita terusin acara kita. Kol, kol, kol. Aja pada, aja pada klakson. Asin. Kita nonton Putra Buana. Iya. Acaranya sampai pagi. Oh. Karena setelah ini masih ada jalannya cerita. Oh, ingin tahu ceritanya? Iya. Ya, kalau ingin tahu, yuk kita satukan pandangan untuk menyaksikan kebolehan dari aktor dan artis Putra Buana.